Imaziɣen, Timaziɣin, anda ma tellam akk, anda ma tellam, mreḥba yes-wen ar la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ad nekcem deg l'histoire. Ass-agi-ni, comme 5 juillet, ad xedmeɣ l'hommage i ccuhada merra yemmuten f tmurt-agi-ni, i ccuhada yemmuten f lḥeqq. Seg wasmi d-nenca yemma-s n ddunit almi d ass-agi-ni, surtout wigad i yettwaɣḍren s laman, wigad i iruḥen deg laman, neɣ kkin seg-sen watmaten-nsen. Ẓran tikkelt iɛeddan i rran tajmilt i Meɛṭub, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Yemmut ula netta s leɣder, s ufus. Diɣenna, Mass Buḍyaf, ad t-iṛḥem Ṛebbi, diɣen rran-as tajmilt dernièrement. Listiɛmar ur t-inɣi wara, atmaten-is kkan-as deffir. Lmuhim, ttwaɣedren s laman wigini, ad sen-nerr tajmilt-agini. Diɣen, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣaḥa akk i wigad i yennuɣen, i yeddan diɣen bac rran-aɣ-d iɣsan-nni n ccuhada-nneɣ i yellan di Fransa. Teẓram d yiwen akkenni, d yiwen ixeddem les recherches, yesɣara deg l'université, iɛreq-iyi yisem-is, ma ufiɣ amek ad awen-t-id-ketbeɣ ussan-agi-ni. Netta i d-idikuvrin waqila en 2011-nni i ten-id-idikuvrin. Llan lɛibad i yennuɣen f wannect-agi, ama les diplomates akked wayen nniḍen. Ẓram Lezzayer mi lweqt tesɛa irgazen-is, tura d-heddeṛ ɣef lḥukuma-agi actuelle, l'affaire neɣ ad tefhem autrement. Lmuhim d lḥaǧa yessefraḥen. Bon, ad nekcem deg le sujet-nneɣ n tarix. Ass-agi nɛawen ad d-nehder ɣef Ḥmed Umerri. Akken i s-iqqar akken neẓra acḥal d yiwen i iɣennan fell-as, ma Tmangellat ad t-id-yefk Ṛebbi s lxir, Meɛṭub ad t-iṛḥem Ṛebbi, ddeqs akken i iɣennan fell-as, axaṭer d tadyant, d tadyant axaṭer tella seg-s la confiance, yemmut s la confiance. Fransa ur tufi amek ad t-tneɣ, tufa-d abrid s wigad i t-iqerben nɣan-t. Akken i s-iqqar Tmangellat, ula d win t-inɣan ur yebni fell-as. Nɣan-t s laman, teggra-d lmeɛna-s. Aqbayli ad d-iban, ad t-ineɣ uqbayli, a Ḥmed Umerri, iɣaben am yitri. D ayen i iḍerrun, i yeḍran déjà uqbel Umerri, après Umerri mechur s wannect-agi-ni, mbiɣir ayen i yernan deffir wakken i dɛan s ufus. Bon, bac ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ay atmaten, à les abonnés. Tira ma tebɣam i tɛawnem, ilaq, ur yewɛir ara fell-awen ad txedmem des likes, axaṭer c'est très important. Wigad daɛen ur abonnin ara, bac ad tidir la chaîne-agi-ni, ɛiwnet-aɣ, ilaq ad abonnim ɣer la chaîne-agi, wa txedmem les likes, wa s'activem la cloche bac ad ken-id-tessaweḍ ujdid. Ma uqbel ad nɛeṭṭel fell-awen, ad nebdu deg le sujet-nneɣ. Ḥmed Umerri yeffeɣ-d deg yiwet n lfamilya i yesɛan sebɛa n ccuhada di teswiɛt-nni. Afrag-nsen yennuɣ mliḥ contre Fransa. Ur d-yusi wara kan akka Ḥmed Umerri-agi, kan akka iman-is, kan akkagi. Teẓram, ṣṣḥab-agi Iwaḍiyen nnuɣen mliḥ. D'ailleurs, yenna-yak, rnan 7 snin deffir, tusma, akken i d-teẓdem Fransa. En 1849, presque leǧwayeh akk i tettwaṭṭfeḍ, teṭṭef-it Fransa. Mais Iwaḍiyen résistin, lɛerc Iwaḍiyen, pardon, lɛerc At Buwaddu. Lɛerc At Buwaddu. Lɛerc At Buwaddu qerɛen mliḥ. D'ailleurs, yella yiwen colonel, qqaren-as colonel Robin, d l'écrivain, yekteb Revue Afrique, imar-nni di teswiɛt-nni. Ini-as At Buwaddu-agi-ni, ini-as, nufa la résistance tameqqrant ɣur-sen. D'ailleurs, ur d-kcimen ara akk deg leɛnaya, ddaw leɛnaya urumi. Ini-as rnan 7 snin f wiyaḍ. Yenna-yas diɣen, d'ailleurs, ini-as en 56, snin i tusma après, saccagin-asen ddeqs les villages importants dinna, akkenni, ini-k rnan aseggas d nutni d lhem. Almi 57, 1857, diɣen i rrẓen, qqimen ddaw leɛnaya urumi. D acu, ɣas akkenni, Buwaddu-agi-nni, nnuɣen, bien sûr, Faḍma n Sumer, Lalla Faḍma n Sumer, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, kkin deg lgirra-s, kkin deg lgirra n Ccix Aḥeddad d Lmeqran, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. D'ailleurs, din i mmuten sebɛa-agi-nni deg uxxam-agi-nni n Ḥmed Umari, ad t-iṛḥem Ṛebbi. D'ailleurs, yeqqim-d même yiwen n lemtel, qqaren-as, wi bɣan ad yissin xellu, imuqel s afrag At Ḥemmu. Xaṭer afrag-nsen qqaren-as afrag At Ḥemmu, as-qqaren afrag-agi, isem-is, afrag-agi n Umerri, Ḥmed Umerri. Bon, Ḥmed Umerri, isem-is n ṣṣeḥ Ḥmed Belɛid. Ḥmed Belɛid, alias Umerri. Isma le surnom d agla-s Umerri, lɣaci ssnen-t s Ḥmed Umerri. Netta, c'est un célèbre hors la loi. Les bandits d'honneur di teswiɛt-nni, acu amek ad d-iniḍ, les Robin des Bois algériens. Mačči d netta kan i yellan d abandit d'honneur. Meɛna, parmi les bandits d'honneur, axaṭer ɛeddan uqbel-is, axaṭer deffir les révolutions-agi, asgerrez-d, les révolutions-agi populaires, généralement, ittusemma asgerrez n Ṭṭerk. Atan tura bɣan ad ɣ-tt-id-rren s wigi-nni ɣ d-xedmen akkagi-nni. Bɣan ad tt-id-rren d tajdiṭ. Zenzeɣ Ṭṭerk i Fransa, teẓram. Après, teffer i wakken-nni, wigad i mazal akkagi, anda i tlala, mazal akka l'organisation nnuɣent. Deffir wakken-nni, i tt-ikemmlen d zzawiyat, ikemmel lgirrat-nni, les guerres populaires, zzawiyat akk i yellan deffir, les zawiyat soufistes. Les soufistes-agi, axaṭer nekkni c'est des soufistes, mačči c'est des sunnites neɣ d c'est des chiites, nekkni c'est des soufistes. D lḥaǧa nniḍen, yiwwas ad nekcem deg sujet-agi-nni, ad awen-d-neḥku l'histoire n soufisme dagi ɣur-neɣ, dagi tella ar tura, d'ailleurs kkaten ad ɣ-rẓen soufisme-agi. Leǧnas akk i ilaq ad ɣ-rẓen soufisme-agi-nni, bien sûr, s ufus n wigi-nni ad d-kreyin akkagi-nni inselmen-agi jdiden, leḥwayeǧ-agi nniḍen. Bon, après nekcem yiwwas deg sujet-agi iman-is. Zzawiyat-agi-nni, deg mobilisin lɣaci, nnuɣen Fransa. Asgerrez daɣen révolution-agi-nni, kemmlent-t les bandits d'honneur-agi. Daɣen, grâce à les bandits d'honneur-agi, i tkemmel, tekker-id, après tekker lgirra, akya, torganizi lgirra n 7 snin, après, almi d asmi teffeɣ Fransa. Nniɣ-awen-d, les bandits d'honneur-agi, mačči netta, llan imezwura-nni akkit, am wayen ad prendre lxemdiɛna, amek i s-qqaren, Arezqi Ulbacir, parmi les bandits d'honneur imezwura, prendre lxem l'histoire-is, aql-aɣ sagi nezwar deg Ḥmed Umerri, ad t-yerḥem Ṛebbi. Mbiɛd aṭas les bandits d'honneur, ayen imi nezmer ad t-id-neḥku, ayen imi nessen akka ciṭuḥ l'histoire, ad t-id-nkemmel, ad t-id-neḥku. Bon, nɛawen ilul Ḥmed Umerri-agi-nni, le 25 octobre 1911, deg At Buwaddu. Yekker-d meskin deg uxxam d agellil mliḥ. Bon, imaren tamurt n Leqbayel akk neɣ tamurt n Lezzayer d igellilen akkit, tḥerṣ-iten Fransa di teswiɛt-nni, ctaqen msakit ayen, ucmen lmačča, ucmen llebsa, ucmen ayen nniḍen, sɛeddan miziri taberkant. D acu axxam n Ḥmed Umerri yekter. Iwacu? Tellement sɛan la résistance tameqqrant, terra après Fransa fell-asen akk ddark ameqqran. Yekker-d d amecṭuḥ, d'ailleurs, iruḥ ɣer l'école primaire deg taddart-is, ur iɛeṭṭel ara daxel-as, ulac les moyens imar-nni, ur ikemmel ara. Ur ikemmel ara, deffir wakkenni, yexdem d ameksa, yexdem d aboucheron, yexdem d amuneur, même ixdem, c'est un garçon de bain, Muɣursk akken i qqaren akkenni, à Alger, deg Lezzayer tamaneɣt. Lḥaṣun almi d-yewweḍ d ilemẓi. Asmi d-yewweḍ d ilemẓi Ḥmed Umerri, di teswiɛt-nni tdéclenché la deuxième guerre mondiale, kker neẓra les jeunes akkit msakit, les jeunes n Lezzayer neɣ Lmerruk akkit un peu partout, wwin-ten ad nnaɣen f Fransa contre l'Allemagne. Ḥmed Umerri d yiwen gar-asen. Yufa-d iman-is deg la seconde guerre mondiale, yufa-d iman-is deg Soudan. Deg Soudan-agi-ni, din akk i teḥma tiyita deg les frontières gar Fransa d la Belgique. Yufa Ḥmed Umerri ini-as lgirra-agi mačči inu. Ad tusma wwin-t-id yiɛdawen-is bac ad ṭṭakin iɛdawen-nsen, yes-sen nutni ara yemmten, nutni d aseflan. Ur iqniɛ ara s wannect-agi, ini-as bac ur nxeddem ara nekkni lgirra akkagi, d acu i Fransa deg tmurt-nneɣ. D acu i yexdem en 41, 1941, yeẓẓar-t-yasen. Irewl-d, yeqqel yettwaṭṭef, gren-t d ameḥbus à la cadence de Belfort, la maison carrée, deg Lḥarac, tessnemt amkan-agi-nni, waqila yella ar tura. Deffir wakken-nni, iɛawed recrutin-t diɣen, rran-t diɣen ar yiwen urégiment, diɣen rran-t ar lgirra. Tikkelt-agi-nni iɛawed yeẓẓar-t-id une deuxième fois. D acu tikkelt-agi-nni yuli s adrar. Mi d-iẓẓar-t yuli s adrar, am netta am aṭas yid-sen akkenni i d-ẓẓartin akken akk merra. Xedmen tikubbaniyin. Din i d-krin lbanditisme-agi, les bandits d'honneur-agi-nni, yemmusan-it akka. Rran-d après xedmen lḥeqq s ufus-nsen. Rran-d ttaṛ-nsen, ittusma deg lɣaci yettwaḥeqren. Uɣalen amek i xeddmen. Sṭakin lquyad, ttaṭṭafen arraw-nsen, par exemple, en otage, après demandin les rançons, après ṣurdiyen i d-gganen akken ferqen-ten akk deg tmurt n Leqbayel i yiẓawaliyen merra. Neɣ wigad yellan deg Cawin, par exemple, la même chose i xeddmen. C'est le bandit d'honneur, amek i ixeddem deg tmurt-is. Lḥaṣun, taddart-agi i tayeḍ, adrar i wayeḍ, tizgi i tayeḍ, de toute façon, yexdem aṭas, aṭas i yexdem, i inuḍeḥ. Fransa tettnadi fell-as, ur s-ufin ara abrid. D'ailleurs, netta ur ixeddem ara iman-is. D'ailleurs, l'équipe-is iferreq-itt f sin. Mi ara sɛun akkagi, ilaq ad nɣen labɛaḍ, ama labɛaḍ imucaṛen, neɣ win ixeddmen l'administration française, neɣ lqayed, neɣ kra n lḥaǧa, ferrqen takebbanit-nsen f sin. Ad tezwar yiwet, tayeḍ ad tnegri, mbiɛar wigad i izeggiren, ṭṭalayen akk, ttɛassan akk sya u sya d acu i yellan. D acu, yal mi ara ṭṭfen neɣ timenɣiwt akka, labɛaḍ-nneɣ, d netta i yessikipin s wannect-nni, mačči d imeddukal-nni-ines. De toute façon, yexdem ayen i yexdem. Di teswiɛt-nni diɣen, tkumaṣi une organisation akkenni, le territoire national, d acu, tplanti mliḥ deg tmurt n Leqbayel, tréussi. Di teswiɛt-nni, le PPA, le Parti Populaire, imaren i d-yettwakri, ikumaṣi yesɛa la forme-ines dagi deg tmurt n Leqbayel, ulac amkan ur yekcim ara, ulac taddart ur yekcim ara, ulac lɛerc ur yekcim ara, ttadirin akk ɣur-s. D acu, Ḥmed Umerri ur yadiri wara ɣur-sen, yeqqim kan akken libre. Ixeddem iman-is, ur yebɣi wara ad yili ddaw l'ordre n labɛaḍ nnaḍen. D acu, à la fin-nni, iṛḍeb-d akkenni s Krim Belqasem akk, et cetera, yadiri ula d netta à la fin-nni. Après sina, yeqqel, asgi yedda lḥal Fransa, nniɣ-awen yesɛerq-as llaya i Fransa. Yiwet tikkelt kan xedmen-as lɛefsa Iṛumiyen, bien sûr, s ufus n yiwen umeddakel-is i irefden sslaḥ yid-s. Ameddakel-agi-ines qqaren-as Saɛid Uɛsin. D gma-s nnaḍen qqaren-as Ɛli. Ɛerḍen-t dinna deg Iɛezzunen, ɛerḍen-t ar wexxam ad yečč imensi, sersen-as-d lǧefna n seksu, tarbut n seksu akken i neqqar nekkni, llan wigi yeqqaren lǧefna n seksu, bac ad yečč dinna, yesɛa lḥal yemsefham d Iṛumiyen winna, almi yeqqim Ḥmed Umerri ad yečč, yezzi-d s weɛrur, yekkes-d apistoli Saɛid Uɛsil-agi-nni, yewwet-it s rrṣaṣ. Yeṭṭef leḥrara Ḥmed Umerri, idewwer-d yerra-yas tiɣrit, ilḥeq-it deg uqerruy, d acu, yeblisi kan. Après winna asgi i t-id-iwet akken Ḥmed Umerri ar uqerruy, ikemmel-as kan akken i yeqqim d les balles deg upistoli-nni-ines. Apistoli n Ḥmed Umerri, d P8 i s-qqaren. Yessureg akk asarjur-nni après ɣef Ḥmed Umerri, ad tegguḍ kan akken Fransa, i tusma tufa-t-id yemmut, d'ailleurs ṣewren-d akkenni les soldats-nni, teqqim-d la photo-nni, ṣewren-tt-id yiwen uṣulda akken Fransa, d aǧadarmi neɣ d acu, ṣewren-d akka yettaḍsa. Tura ma ulac di dderwa fell-as, zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ ad tt-teẓrem. Après Ḥmed, asmi Saɛid Uɛsil-agi-nni, asmi i yeṭṭalay, tusma ad t-nɣen, asmi ad d-dewren fell-as les compagnons-nni n Ḥmed Umerri ad t-nɣen, yekker yerwel ɣer Fransa. Irwel ar Fransa, yeqqim acḥal n ssna dinna. Après-nni yusa-d ar taddart-is, ar au village natal n Daglas, yusa-d les années 80. Après, deffir wakkenni, ini-k yiwen ur t-iɛqil. Ini-k après, yemmut s la crise cardiaque, à l'âge de 98 ans, 98 sna deg leɛmer-is, yemmut s la crise cardiaque, je crois en 2002, neɣ melmi akkenni. Ur d-vérifier tura, ma ufiɣ-d la date-nni, ur tt-id-xemmeɣ dagi s lektiba. Atta teqsiṭ-is. Tura ad nuɣal à les témoignages. Ad nuɣal à les témoignages. Sliɣ-as yiwen yefka-yas lḥal ihḍer-d. Tusma f les rumeurs-nni yellan, akken qwant les rumeurs-nni i yellan internet akked yal amek i ihedder. Surtout yiwet la rumeur amek i d-teffeɣ, qqaren-as zeɛma iruḥ-d Krim Belqasem, yenna-yas Ḥmed Umerri. Bac zeɛma ad yadiri, ad yadiri ar PPA, yenna-yas Ḥmed Umerri, yenna-yas, aqc nekk ad jemɛeɣ iṣurdiyen. Bac ad ten-leḥqeɣ i ccɛeb yelluẓen, ini-as kunwi ad sen-tekksem ad tjemɛem likasen. Ini-k annect-agi, ini-k c'est faux, d lekdeb. Ur d-nnin ara akk, ur yelli wara, d la rumeur kan tagi. Yeḥka-d après amek i tella taluft. Ini-k d'abord, l'os-agi-ni ass i yemmut Ḥmed Umerri. Ass-nni akk i yemmut akken le 16, ass i yemmut akken, ad t-irḥem Rebbi. Ass i yemmut akken le 6 février 47, ass-nni i d-yettwaker l'os. Ṣafi d lekdeb wannect-nni. Yerna l'os-agi-ni anwi i ikecmen ɣur-s, yella imar qqaren-as Rabeḥ, yella yiwen lieutenant qqaren-as Iwaddaren Ɛli. D netta i ikemmlen tusma deg umkan n Ḥmed Umerri, i irumplasin Ḥmed Umerri. L'équipe-nni n Ḥmed Umerri kecmen-d kra i d-l'os-nni. Dagi ara teẓrem lgirra amek i tkemmel, i tusma révolution populaire tgerrez, kemmlen les bandits d'honneur, les bandits d'honneur-agi kemmlen daɣen kecmen deg l'os, nutni grâce à nutni i tekker, bien sûr, lgirra, après organisé lgirra n Lezzayer. Ini-k yerna, lmaki yekker-iyi-t-id, lḥaǧa tis snat, Krim Belqasem yekker-iyi-d lmaki le 23 mars 47. Deffir lmut n Ḥmed Umerri, s ccher akken uciɣ. D acu, ini-k taqsiṭ i yellan gar Krim Belqasem d Ḥmed Umerri? Ini-k d'abord, ini-k Krim Belqasem ddaw leɛnaya n Umerri i yella, tusma d Umerri i t-yettkumandin gar l'équipe-nni n Umerri. Ini-k d acu i yellan gar-asen netta d Umerri, Krim Belqasem, ini-k asgi d-iẓerṭ ula netta iruḥ dans 45 ikcem ar Ḥmed Umerri, ini-k netta akkenni yesɛa un problème politico-familial d yiwen akkenni, lqayed yefka-yas lḥal, qqaren-as Deḥmuni. Ini-k iruḥ-d ar Ḥmed Umerri, ini-as ilaq ad nneɣ Deḥmuni-agi. Ini-k yerra-yas-d Ḥmed Umerri, ini-as Ḥmed Umerri, a mmi, ce n'est pas un tueur à gages. Ini-as nekkini mačči d tueur à gages, ini-as nekki d arévolutionnaire. Ata d acu i yellan gar-asen, wanag atan ad ten-id-ḥkan akken, c'est du blabla nnaḍen. Newweḍ-d ar taggara l'histoire-nneɣ. Nessaram neḥka-tt-id akken i tella, axaṭer tagi d l'histoire. Neḥka-d ayen i nessen kan neɣ ayen i neẓra. Newweḍ-d ar taggara. Nessawaḍ ṛṛeḥma akkit i ccuhada-nneɣ akk merra. Am wid yemmuten avant Sidna Ɛisa, alma d tura, aṭas n ccuhada i nesɛa tamurt-agi, leɛmer ay teqqim ur tesɛi wara ccuhada deg uqbel Sidna Ɛisa ar ass-a fell-ak. D nekkni ccuhada, déjà deg Fransa kan ɣer dagi, deg wasmi tekcem Fransa, armi d asmi i teffeɣ, 60 melyun n ccuhada i yellan. Mbeɛd ɣer deffir wakkenni, mmuten ccuhada n 63, aql mmuten ccuhada les années 80, aql mmuten ccuhada les années 88. Mbeɛd ɣer msakit ayen i yemmuten, tusma deg winat isem-is deg uqraḥ-nni i ɣ-d-xemmen akken la décennie noire-nni i ɣ-d-xemmen akken acḥal i yemmuten msakit, netwayin akk imusnawen. Tura atni uɣalen almi d wiggan i yenɣan imusnawen-nni, atan ttɣiman yid-sen. Ɛawden-asen ṣṣifa nnaḍen, kksen ticumar-nsen, kksen isem-nni Lfis, rran-t-id d Rracad akked Werbeɛtu. Mazal ṭṭafaren-t lɣaci, ttgiddin-d lɣaci ar dagi, ur faqen ara d acu-ten lɛibad am wigini. Yesfinansi yettfinansi Wudayen, d Ṭṭerk, d werbaɛt, wigi i yebɣan ad rẓen tamurt-agi. Am ur keččmeɣ ara deg lpulitik, meɛna tiswiɛin-agi qerḥ lḥal ad d-neṭqeḍ. Ma rẓeḍ lɣaci neɣ amek yellan, ɣret, ẓret, nadit ad teẓrem, ad tfehmem timsal d acu i iḍerrun. Aql-aɣ nekkni s Leqbayel, atan nuɣal d tiqenṭert i tout le monde, win d-yusan ad yali f aɛrar-nneɣ ɣer leḥkem. Bezzaf. Ccuhada nekkni i yettmettaten acḥal. Ad d-rnuɣ yiwet nnaḍen, nniɣ-ak, ferḥeɣ mliḥ imi d-rran iqerray-agi-ni, ccuhada-nneɣ. La majorité n tmurt n Leqbayel, bon, tamurt n Lezzayer akk, mais la majorité n tmurt n Leqbayel, i wigaden i s-iqqaren akkenni belli Leqbayel atni d c'est des zouaves, d win i yeddan d Fransa, atan tura yennulfa-d amek nedda d Fransa, ass-agi imi d-terram iɣsan-nneɣ, terram-d iɣsan n Leqbayel i yennuɣen contre Fransa. Lmuhim, ur d-nettkettir ara lehdur aṭas, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, nessawaḍ ad nɛawen ṛṛeḥma i ccuhada-nneɣ akken ma llan. Ttuɣ ur d-udireɣ ara diɣenna, en 2001 diɣenna mmuten-aɣ daɣen ccuhada aṭas. Nessawaḍ-asen akk ṛṛeḥma. De toute façon, yal lweqt ttmettaten ccuhada, ama individuellement, ama ayen mmuten f lḥeqq. Neǧǧa-yawen lehna d talwit. Ar tufat.